Ndilandireni ine m'bale wanu mwa Ambuye Austin kwina kulikonse kumene mwandikumaniza mu dzina la Yesu Khristu. Maka mu tsiku la lero ndi tsiku lopambana limene Mulungu watipatsa kuti tikhoza kuyamba kuwerenga buku lokhudza Enoki. Mokumbutsana buku likupezeka la mchichewa likupezeka kwa anthu amene muli kuno ku South Africa mukhoza kulipeza, kwa anthu amene mukupezeka ku Zambiyanso mukhoza kulipeza, kwa anthu amene mukupezeka ku Mozambique mukhoza kulipeza, komanso kwa anthu amene mukupezeka ku Malawi mukhoza kulipeza bukuli la Yesu Khristu. Kumbukirani kuti Mulungu amene tikumutumikirayi ndi Mulungu amene analipo ndipo alipo ndipo adzakhala mpaka na chithiriziro cha nthawi yapasi pano. Iyeyi ndi Alefa, Omega, oyamba komanso otsiriza. Zinthu zina zimene tikuziona kuti nzanyuwani zinalipo kale ndipo iye akudziwa. Okay, tikamakamba buku la Enoki mululu siwandithu. Baibulo limafotokozera za Enoki kuna kuti Enoki sanafe muimfa ngati zimene ifeyo timafa kumakayikidwa kumanda. Enoki anachita kuthawitsidwa kutengedwa pa dziko lapansi pano ali ndi moyo, ndipo Enoki anali bwenzi lenileni la Mulungu. Nde tamvetserani, popeza kuti iye inali bwenzi lenileni la Mulungu, zinalipo zinthu zambiri zimene Mulungu amalankhula naye Enoki, komanso zinalipo zinthu zambiri zimene Mulungu anachita naye Enoki. Limene buku limene analemba Enoki limene lipezeke m'Baibulo koma linachotsedwa chifukwa cha zifukwa zina za ndale. Chifukwa masiku apitawo anthu amakaniza, ndipo anthu amene amapezeka ndi buku la Enoki ena amaphedwa komanso ena amaonongedwa kumene. Mongokumbutsana, Baibulo limene tikulicho ndi Baibuloli silimapezeka maiko onse pano pa dziko lapansi. Kuti mupite madera ena maiko ena mukapeza kuti Baibulo lobanidwa, ndipo anthu onse amene amapezeka ndi Baibulo maiko ngati amenewo amamangidwa ena mpaka na moyo wawo wonse. Zinakachitikabe zimenezo zomaletsa mabuku kuti asamapezeke m'maiko mwawo. Zinatikomera kumwamba kuna kuti muno mu Africa maiko ena tikhale ndi kukoma mtima kuti tikhoza kumakhala ma Bible. Ndikufuna ndiyambe chimene kuti mumvetsetse bwino kuti buku la Enoki ndi buku lanji, nanga ndichifukwa chani buku la Enoki silinapezeke m'Baibulo. Anthu ambiri amakhala ndi mafunso ngati amenewo. So pali mafunso ambiri amene Baibulo limapereka mafunso, koma mafunso ake timakanika kudziyankha lokha. So mafunso ngati amenewo alembedwa m'buku la Enoki. Ngati amenewo alembedwa m'buku la Enoki. So tiyambira chapter cha 6 mpaka na kumapita kutsogolo kuti timve una kuti kodi Mulungu analankhula zotani ndi Enoki, ndipo Enoki anachenjeza motani akhristu amene akukhala m'masiku ano omaliza. Mudzina la Yesu Khristu tikamawerenga kuyambira chapter cha 1, chapter cha 2, chapter cha 3, chapter cha 4, tikupeza kuti Mulungu akuyamikira chilengedwe chake amene chimakhalira chilengedwe chakumwamba, masamba amene amakhalira. Tikamawerenga buku limene la Enoki, koma ineyo ndasankha kuti tiyambire pa chapter cha 6. Pa chapter cha 6 pali mawu amene akuti, ndipo zitachitika kuti ana a anthu atachulukana m'masiku amenewo, obadwa ana akazi okongola komanso okongola. 2. Ndipo angelo ana akumwamba anaona ndi kulakalaka, ndipo anati kwa wina ndi nzake, bwerani
tisankhe akazi pakati pa ana a anthu, tibereke ana 3. Ndipo Sajazi yemwe anali mtsogoleri wawo anawawuza kuti ndikuopa kuti simudzavomereza kuchita izi, ndipo ine ndekha ndikuyenera kulipira chilango cha tchimo lalikulu. 4. Ndipo onse anayankha nati, tonsefe tilumbira, ndipo tonsefe tidzipangira tokha mwalumbiro kuti tisiye dongosolo ili, koma tichite izi. 5. Kenako onse analumbira pamodzi, ndipo analumbira okha ndi malumbiro awiri. Pa 6 akuti ndipo onse anali 200, ndipo anatsika masiku a Yorodani pamwamba pa phiri la Herimoni, ndipo analitcha phirilo Herimoni chifukwa cha lumbiro ndi kudzipatula okha mwa malamulo awiri pa ilo. Okay, nkhaniyi ndikufuna kuti tiyende limodzi. Tikamamaliza buku limene lili tikhati tazindikira zisisi zochulukitsitsa kwambiri. Tikamapita ku Genesis tikupezana kuti chiyambi cha Nowa, Bible likutifotokozana kuti anthu anachimwitsitsa kwambiri, ndipo atachimwitsitsa ndipo Mulungu analiononga dziko lapansi, koma sanalifotokozere bwinobwino anachimwa zichani. So Enoki ndi amene akubwera ndi kudzaulula bwinobwino, kudzafotokozera bwinobwino. Kuna kuti angelo ataona kuti ku dziko lapansi kwachulukitsitsa akazi okongoletsetsa, ana okongoletsetsa, ndipo kwachulukitsitsa anthu, akuti angelowa akutifotokozana kuti anakhala pansi kukambira nakuti tiye tipite pansi tikakwatire akazi. Ndipo wamkulu amene Sajaza pomufikitsira nkhani imeneyi, yeyi akuti ganizo loti akakwatire ana a anthu ku dziko lapansi anali nalo, komano pana china chake chimene chimaletsa kuti anzakewa sangavomereze. Koma chifukwa anzakewa avomereza, ndi anawuza kuti ineyo ndilokonzeka kudzalipira mulandu wanga, ineyo ndilokonzeka kupita kukakwatirana ndi ana a anthu. So angelo anakhala pansi kumwamba kukambirana, kuna kuti tipite ku dziko lapansi tsopano tikakwatire, ndi anakhala pansi mpaka na kusayinirana. Kusayinirana panali mpaka na kusayinirana magawo okwanira awiri tikamawerenga pa chapter cha 6 buku la Enoki. Tikupezana kuti Sajas anakhala pansi ndi magulu onse kusayinirana mpaka na anatsika. Anatsika. So kwa lero tilekere pamene papa kufikira mawa kuti timve kuna kuti kodi atatsika angelowa chinachitika ndi chani. Atatsika angelowa chinachitika ndi chani. Atatsika angelowa chinachitika ndi chani. Mungu kumbutsana kuna kuti nkhaniyi ni nkhani yolondola, chifukwa tikamawerenga Yuda kuyambira pa 5 kumatsika m'musi tikupeza kuti Mulungu akukambana kuti pala angelo ena amene anatsekera ku mawenje a mdima, koma sanafotokoze zifukwa zenizeni zimene angelowa anatsekeredwa ku mawenje a mdima. So buku la Enoki likufotokozera ndondomeko yonse imene anachitira angelowa. So mawa musandisiye ndekha pamene taliyamba bukuli tikupita nalo. So ndisowekera makomenti anu ndamanga zanu zomwe ndifotokozera tiyende nalo morani bukuli,
Ambuye akudalitseni kufikira mawa pamene Ambuye atikomere mtima tikhala tikupitira buku limeneli kuti tidziwitsane. Kumbukirani kuti talekera pa 7 ndipo tikhala kupitirira kuona mayina a atsogoleri amene anakhala pansi kukambirana kusayinirana kuti tiyeni tipite tikakwatane ndi anthu. Kumbukirani kuti amene amakhala pansi kumasayinirana anali angelo amene anali mawashers oyang'anira anthu ku dziko lapansi. So mawashaziwa anakhala pansi nakuti tiyeni tipite ku dziko lapansi tikakwatire ndana anthu ku dziko lapansi, popeza ana anthu ku dziko lapansi akungoletsetsa kwambiri, akuoneka bwino kwambiri. Zimene zinapangitsa kuti angelowa achoke position yawo abwere kuno ku dziko lapansi ndi kudzakwatira ndi azimayi kuno ku dziko lapansi. So mawa tikabukuli titalisanthula lonseli titamva kuti Mulungu akulankhula zotani ndi miyoyo yathu, komanso Mulungu analankhula zotani ndi judgment yake, komanso Mulungu analankhula zotani zimene akuyenera kuti achite masiku ano omaliza. Mudzina la Yesu Khristu mungokumbutsana buku limene tikuwerenga pale ndi buku la Enoki. Buku limene tikuwerenga pale ndi buku la Enoki. Buku ili linachotsedwa m'Baibulo pa zifukwa zina za ndale, koma kwambiri kale lonselo buku linalipo, koma bukuli linasunthidwamo chifukwa cha zifukwa zina za ndale. Chifukwa cha zimenezo buku ili linachotsedwa m'buku la Baibulo silimapezekamo. Ndakhala ndikulongosola nakuti Baibulo limene tikulidziwali limene timalionali limeneli silimapezeka maiko onse. Kuli maiko ena amene kukapezeka Baibulo ngati limeneli amakumanga umakafera ku ndende. Izizi fufuzani ndipo muzipeza. Magulu ngati amene wawa anali magulu amene amasakasaka mabuku amene akumuuza munthu chilungamo nkwachotsa m'Baibulo. Ndikusiyama mabuku ena amene mukawerenga amakupatsani mafunso koma mumalephera kudziyankha nokha. So tikulongosola za buku la Enoki. Enoki anali mnzake weniweni wa Mulungu, ndipo Baibulo limatifotokozana kuti Enoki sanafe, koma kuti anatengedwa ngati mmene anatengedwera Eliya. Enoki sanasowa, nakapezeka pa chifuwa cha Mulungu. Koma Enoki asanasowe, asanatengedwe, Mulungu anachita naye zambiri. Ndipo zambiri zimene tikulongosolamo zikupezeka m'buku limeneli lotchedwa Enoki. Bukuli lakhala likusowa kwa nthawi yayitali, koma mwa chisomo cha Mulungu bukuli layikidwa poyera. Kuna kuti wina aliyense azidziwire ekha, azindikire ekha, chifukwa pali zinthu zina zimene anthu akhala kumatifotokozerera koma zisali zoona, koma zoona zenizeni zikupezeka m'buku limeneli la Enoki. So buku ili likupezeka tukamba kwa anthu amene mukulifuna, kaya muli ku Malawi, kaya muli ku Zimbabwe, kaya muli ku Mozambiki, kaya muli ku Zambia, komanso kaya muli konkuno ku South Africa ndi madera osiyanasiyana. Buku li likupezeka, mukoza kulipeza kuti muzidziwerengera nokha, zambiri muzidziwa, chifukwa munthu amene waliwerenga bwinobwino buku ili ndi kuwerenga pano pali Baibulo lija kumakhala kophweka kuti alimvetsetse, azimvetsetse bwinobwino, chifukwa kuli zinthu zina zimene Baibulo lija langolongosola manotsi ake koma silinatambasule bwinobwino. So Enoki anabwera kudzayitambasula, kufotokozerera, chifukwa Enoki anaonetsedwa kwambiri m'bado umene anali uyeyu mpaka na m'bado uno zimene zikuyenera kuti zichitike. Mu dzina la Yesu teteni tipemphere. Olemekezeka mfumu yolenga kumwamba ndi dziko lapansi, tilankhuleni, timva, tiphunzitseni, timva pokhala ndife ana anu.
mu dzina la Yesu tapemphera, amen. Okondedwa, dzulo tinayambira pa chapter cha 6 pamene timaona kuti angelo akhala pansi akukambirana zona kuti tiyeni tipite ku dziko lapansi tikakwatire. Tiyeni tipite ku dziko lapansi tikakwatire, timawerenga choncho dzulo. So nkhani itafika pa ngelo wamkulu amene pamene timayiwerenga, iyeyi analongosola kuti inenso ndakhala ndikuchiganiza chinthu chimene chichi kuti tipite ku dziko lapansi tikakwatire, komano ndimachita mantha. Koma chifukwa mwalankhula tsopano inuyo, ineyo tiyeni tipite, ndipo ine ndili wokonzeka kudzalipira uchimo umene ndikupangawo. Iyeyi ali wokonzeka kudzalipira uchimo umene akupangawo. So iyeyi amadziwa kuna kuti chimene akukapanga ndi tchimo. Kumene iye akupita kukakwatira ndi akazi ana anthu ku dziko lapansi ndi tchimo. Chifukwa Mulungu mmene anawalengera angelo samayenera kuti akhoza kubwera kuno ku dziko lapansi kudzakwatira ana anthu. So angelowa amachiuzona kuti pamene tikupita ku dziko lapansi kukakwatira ndi ana anthu ku dziko lapansi, pamene papa papanga tchimo, tikuchita tchimo. Ndi chifukwa timawerenga zona kuti angelowa amakhala pansi kusayinirana, kugwirizana, kupanga mgwirizano, kuna kuti pamene tikupanga mgwirizano tonse tikutsika tikupita tsopano kukakwatira ndi ana anthu, timange chinthu chimodzi, pasapezekenso mmodzi opandukira gulu lathuli. Kumbukirani kuti ndi makambona kuti amene akupanga upandu umenewu ndi angelo amene Mulungu anapanga seti kuti akhale mawashers oyang'anira anthu ku dziko lapansi kunoko. Angelo amene amayang'anira anthu kuno ku dziko lapansi. Mongokumbutsana, dziko lisilimangoyenda lokha, Mulungu analipanga seti, ndipo pala angelo amene Mulungu anawapanga una kuti angelo wawawa adziyang'anira dziko lapansi, angelo awawa adzipereka ma message kwa anthu osiyanasiyana zimene Mulungu anazipanga seti. So angelo oyambirira amene ali mawashers amene anawasiya Mulungu kuti iwowa adziyang'anira dziko lapansi, akuti atayang'ana anthu nthawi imene yoyo anapeza kuti ana akazi anthu anali wokongoletsetsa ndipo anali wochulukitsitsa. Ndichifukwa nayo tiyeni titsike, wina aliyense akazitengere mkazi mwa iye yekha. Ndiye dzulo timaona kuti angelowa akutsika ndipo akubwera ndithu ku dziko lapansi. Tinalekera pa 7 chapter cha 6. Pa 7 akwamba una kuti mayina atsogoleri awo ndi awa: Samiyazi mtsogoleri wawo, Alapei, Lemiya, Kabiya, Tamiliya, Lemiya, Daliya, Azari, Balazari, Aseri, Amorosi, Banali awawa pa 8 akuti awawa ndi atsogoleri awo amene ndikuwalongosola mayina awawa ndi mayina a atsogoleri angelowa. Mayina a atsogoleri angelowa amene aukira tsopano kumwamba kuti akubwera kuno ku dziko lapansi kudzakwatira ndi ana anthu kuno ku dziko lapansi. Tikhe tonse pamene tikupitiriza pa chapter cha 7. Pa chapter cha 7 tikupezapo kuyambira pa 1 akwambona kuti ndipo ena onse pamodzi nawo anazitengera okha akazi, ndipo aliyense anasankha mmodzi, ndipo anayamba kulowa nawo ndi kuzidetsa nawo, ndipo anawaphunzitsa zamatsenga ndi kudula mizu ndi kuwadziwitsa zomera. 2 ndipo anatenga mpakati nabala ziphona zazikulu, kutalika kwake ngati kunali 3,000 za mamita.
3 amene anadya zonse zomwe anthu anapeza ndipo pamenepo anthu sanathenso kuziyimirira. Mwayiona nkhanija akambaona kuti angelo watsopano atsika. Atatsika angelowa akuti anazitengera wina aliyense mkazi mmodzi molinga ndi anagwirizana kumwamba kuja. Ndatatsika sanaphonye yayi, anayenda straight ndikupita ndithu pakati pana akazi okongoletsetsa amo nthawi imeneyi imene tikuyifotokoza nthawi imene Enoki nthawi ya Nowa analipo. Ndakuti anazitengera wina aliyense mkazi mmodzi ndipo popita pa nthawi akazi aja anayima. Atayima anabereka ziphona zimene akudzikamba kuti zinali zazitali ndipo zinali zamphamvu. Tikamawerenga nkhani imene tiyipeza kutsogoloko ndakamba kuti ziphonazi zinakula, zinali zazikulu ndipo zinayamba kudya anthu. Tikamawerenga pa 3 kapena pa 2 akuti ndipo anatenga pakati nabala ziphona zazikulu, kutalika kwake kunali zitatu za mamita. 3 amene anadya zonse zomwe anthu anapeza ndipo pamene anthu sanathenso kuziyimirira. Mwaona akuti angelowa atagonana ndi anthu mpamene anabereka ziphona. So ziphonazi zinamaliza zakudya zonse pansi zapasi pano, anthu sanakwanisenso kudziyimirira padzokha. Tipite pachani, tipende pa 4 kuti ani ziphonazo zinawatembenukira ndi kuwawononga anthu 5 ndipo anayamba kuchimwira mbalame, zirombo, zokwawa ndi nsomba ndi kudyana nyama ndi kumwa magazi. Kenako dziko lapansi linawatsutsa anthu osamvera malamulo. Mwaona zitachitika izizi kuti ndoti akazi aja agonana ndi angelo, ana amene amaberekedwa papawa zinali ziphona. Ziphonazi ndi zimene zinadya chakudya cha dziko lonse lapansi ndipo zitaonana kuti zadya chakudya chonse cha dziko lapansi mpamene zinayamba kusautsa anthu ndi kumadya anthu, kumwa magazi awana awanthu. Mukuyimva nkhaniyo? Ndiye tikumapitiriza mu chapter cha 8. Mu chapter cha 8 tikupeza mawu akuna kuti ndipo Azazeli anaphunzitsa anthu kupanga malupanga, mipeni, zishango ndi zipewa zachifuwa ndipo anawadziwitsa zachitsulo za dziko lapansi ndi luso logwiriza ntchito ndizo zibangiri ndizokongoletsa ndi kugwiritsa ntchito atomiya ndi kukongoletsa maso ndi mitundu yonse ya miyala ya mtengo yapatali ndi mitundu yonse ya utoto. Mwayimva nkhani akuti Azazeli ngelo amene anatsika kuchoka kumwamba kudza kuwatana ndi anthu. Munda imene kunali ziphona kuti zamba kuononga anthu, kupha anthu, angelowa alalinso bize kuwaphunzitsa anthu kupanga zitsulo, kuwaphunzitsa anthu kupanga zitsulo za nkhondo. Ndiye tikumva zimene Azazeli amaphunzitsa anthu. Tamveserani bwinobwino lapansi ndi luso logwiritsa ntchito zibangiri. Kapati pa 1 ndipo Azazeli anaphunzitsa anthu kupanga malupanga, mipeni, zishango ndi zipewa zachifuwa ndipo anawadziwitsa za zitsulo ndi dziko lapansi ndi luso logwiritsa ntchito ndi zibangiri ndi zokongoletsa ndi kugwiritsa ntchito atomiya. Nkhani yakulu imene tikuyipeza nona kuti ngeloyi akuwaphunzitsa anthu kupanga zitsulo za galimoto. Pamwamba pokuwaphunzitsa anthu kupanga zitsulo, osati zitsulo za galimoto koma zitsulo, kupanga chitsulo. Kuti chitsulo tingachipange bwanji, how kapena tingapange bwanji kuti tipange chitsulo. Izi zinali zisisi zimene amazidziwa Mulungu olenga kumwamba, zimene Mulungu anawululira angelo. So angelowa anayamba kuwawululira anthu ku dziko lapansi chifukwa kuti nthawi imeneyi nkhondo kunalibe koya. Tikumbukire zimene nthawi imene amamba kuwaphunzitsa anthu samadziwa kuti nkhondo ikhoza kuimenya motani, koma angelowa anayamba kuwaphunzitsa anthu. Ndiye mu nthawi imene
anangoamba kuwaphunzitsano anthu kupanga zitsulo pamene kupanga zitsulo za nkhondo pamene dziko lapansi nthawi kwambiri ndi imeneyo linayamba kumachita chani kodi kumachita nkhondo anthu kumaphana chifukwa cha kuphunzitsidwa kumene anthu anaphunzitsidwa kuchokera kwa angelo amene tikuwalongosola papawo. Tate tipitirizeni tikamawerenga chapter cha 2 ndipo kunabuka kusapembedza kwakukulu ndipo anachita chiwerewere ndipo anasochera ndipo anayipisidwa njira zawo zonse. Sajazi anaphunzitsa za matsenga ndi mizu yodulidwa. Sajazi ndamene tikumpezana kuti ndamene akuwaphunzitsa anthu kupanga za matsenga kuti anthu zausing'anga kusakaniza mankhwala mizu kuyisakaniza kupanga mankhwala kuphera anthu nzeru zimene zinachokera kwa angelo amene amaphunzitsa anthu kupanga za ufiti. Angelo amaphunzitsa anthu kupanga za ufiti. Okondedwa, kwa lero tilekere pamenepa kufikira mmawa kuti timve kuna kuti chinachitika ndi chani chikuchitika ndi chani tsopano atapanga zimene zizi. Kodi Mulungu anaonena kukondwa? Popeza tikamawerenga tipezana kuti anthu anayamba kumakuwa, anayamba kumalira mosowa mtendere. Kodi Mulungu anasiya choncho? Chifukwa titsatire zimenezi pamene kuona mmawali. Lero talekera pamenepa pamene tapezana kuti angelowa atafika kuno ku dziko lapansi anayamba kuwaphunzitsa anthu nkhani yokukonza zida za nkhondo, komanso anayamba kuwaphunzitsa anthu nkhani ya makongoletsedwe, kuphoda kukongoletsa masowa mzija zimene amapanga ina Jezebeli. Zimene zija luso limene lijalo zimene amapanga zimene zikuchitika zija anatengera kwa angelo amene Mulungu anagwetsa anagwa kuno ku dziko lapansi kudzakwatira ndi ana a anthu. Pamene tikupezana kuti sajeza ndi amene akuphunzitsanso anthu za matsenga, amene akuphunzitsa anthuzo za ufiti, ngelo ameneyi. So tiyeni musandisiye ndekha pamene tufa tionana kuti kuda angelo amene wawa Mulungu anapanga zotani atapanga zimenezi. Mudzina la Yesu Khristu mongokumbutsana tikukambana kuti m'Baibulo muja buku ili limene akupezekamo koma linachotsedwamo chifukwa cha zifukwa zina za ndale. Kuti m'Baibulo muja muli mawu ena amene ndimapereka chitsanzo nakuti Baibulo limatifotokozera unakuti angelo ena amene analuza position yawo Mulungu anagwira ndi kukasiya ku mawenje a mdima. So Baibulo kapena buku la Enoki lafotokoza ndendende komanso lafotokoza chimodzimodzi komanso lafotokoza uchimo umene anthu anapanga unakuti mpaka na akapeze kuti iwowa amangidwa, akapeze kuti iwowa awonongedwa kapena abisidwa kufikira tsiku la Judgment Day. Mukhale nane limodzi mawa pamene tikupitiriza buku limeneli la Enoki. Ambuye akudalitseni. Odile ngati mwayipeza itumizeniso ndi magrupu osiyanasiyana. Tisokeranso ndamanga zanu. Ambuye akudalitseni mu dzina la Yesu. Amen.